Shalom. Horas madihita salutna. Ada orang setapuk kapar menggota martang yang nahukum mahita. Amin. Mari dimahita. Mar hite-hite gorni debata ama. Dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot gorni tondi parbadiana tumopa langit dohot tanaon. Amin. Mangasahon debata say hamonangan do ulahonota. Ngot maho ale parhinaloan. Tarsunggul maahu dibuka siang ari. Pujiokku maho di tonga-tonga ni akka bangso. Ale Tuhan endihonokku maho di tonga-tonga ni akka marga. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata jala amanami. Say urupi mahami. Asa unang madele hami. Uju roha pogoson tuhami. Jala asa unang magopohu bahen hami si leho-lehom muna denggani. Uju ro pasu-pasum tuhami. Ramoti hami. Asa unang marposni roha hami tu arta na di hasianganon. Lehon di hami haporseaon. Asa dohot hami parjabar di setianon ni akka na porsea diho. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
patik ni debata, patik parjolo, rodi patik palimahon. Patik parjolo, ahu du Jahoba debatam ninna debatatta, dang jadi marakup ahu bahinommu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek, na di toru ni tano, yang go tunggabe si sobaon, manang sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni dibata, yang go soture dalanna, ay hona uhumna dosogot akana marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon di ari minggui, dina onom ari ma ulah hamu nasa si ulaumu, alai anggo ari papitihoni, ari paredianan di Jahoba debatam doi, dang jadi homangula anggo dina sadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak, pena mengebati hutam, ay dina onom ari do di toppa di bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradian do ibana di ari papituhoni di bahenido ubahen na di pasu-pasu di bata Jahoba ari paredianan nai jala di parbadiai di sima sahatna atong rap mangidogogo makita sian Tuhan de bata laho mangulahon nahobar tupatik nai. Ale Tuhan debata, saya pargugoi mahami, mangulahon nahobar topatik mi. Amin. Tatopo timado satta martangiang mahita. Ale Tuhan de bata amanami para siroha na sumurung, na pungudo kami di zolom martang yang tuho,
Dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asini roham na godangido. Saya asima roham mida sadok bangso nami, sesama dosa nami saluhutna. Saya sungguli maroha nami, asa muba roha dohot pangalaho nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si panguluhami. Amen. Baga-baga ni dibata taringot tuha sesan ni dosa. Aidang adong ibar ni ay saluhut do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alay akan nagabe pitor binahin ni basa-basa marhitesian asin ni rohana. Hinorhon ni panubusion na marhite Kristus Jesus si na pinajongjong ni debata bahen habangsa parasian marhite-hite haporsyaon di mudarna. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tatangihon maha tani debata turpuk epistel di ari minggon pangukapon pitu ayat sia rodi ayat 10 pangukapon pitu ayat sia rodi ayat 10 tajahama margati soring ayat perpudi rab mazakahita dung salpui adong mahu bereng masaitorop naso dapot bilangan nijolma sian nasa bangso marga dohot home, dohot hata akan jongjong di adopan ni habangsai, dohot di adopan ni biru-birui, akan namarulos son abit nasak-sak, jala nama niup mare-mare di tangan nasida. Jadi jongjong masa luhut suruh-suruani, humaliang habangsai, dohot humaliang akasituai, dohot parngulu na rapita, ay parmahanon ni biru-biru na di persitongan ni habangsai do nasida, jadi ditigihon nama nasida, tuaka mual aek hanguluan, jadi akusan debatama nasa ilusian mata nasida disima sahatna. Martua doakan atu mangihon hata ni debata jala nau piopsa. Amen. Siapa
hati dakon maha porsiatai songon nahitan dakon ni dongata saha porsiaun di sadok portibion rap mahita madok. Ahu porsia di debata Jahoba ido ama pagogo naso hatu dosan natemo palani doho tano. Ahu porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabagabian sianton di parbadia andorang soha bubuhan ido tuhata natu maun na bernit di panguman ni silatus nama terpagal lo ibana lihau pinar silang natuat tuban watoru dung ditanom namulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hudul sisamu ni bata Jahoba amana ido pargogo naso hatu dosani disima ibana pemamula sohut tutano on manghumi halak na mangulu dohot na mate. Ahu porsia ditondi parbadia jalarong sara huria na badia huria hatomi halak Kristen akka na badia dohot dihasan di dosa dohot dihatai na mandok mula mangulu sohut dan ni halak na mate dohot dihangaduan na sora suda. Amin.
Salam. Hamuna dongan sapur seawan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Andorang so jinahon ono dan iting di uriat di hari Minggu sadarion. Atas guarni para ladu HKBP Yogyakarta, Resort Yogyakarta, parjulum mau pasat hami hata horas-horas tuhita saluhuna. Do tuaka dongan na ondo perak marsari permingguan HKBP Yogyakarta sadarion. Upasat hami ma tabi di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus, horas ma dihita saluhutna. Udut si tabi gema ondo dan iting ni uriata sadarion. Jala buhido tajahali papan pengumuman ni uriata manang marsite sop kopi di titing WA grup wilayah kategorial kita masing-masing. Dikting Minggu 5 Juli 2026. Topik haluaon ni saluhut bangso. Lamar jamita ima amang pendeta Abder B Panjaitan MD para agenda amang sintua RR Malawi SPD dikting sintua Simanjuntak. Pertandingan wilayah di Bagasan Mingguan hari Selasa di wilayah tengah maringalan di sekretariat Namanjabui Jemaat wilayah tengah. Di wilayah selatan Namanjabui keluarga HP Sipermata Inang Habol Manik dimulai pukul 18 WIB. Hari Rabu di wilayah timur Namanjabui ima keluarga Amang Ernenggolan Inang Boru Bakara inganan di Sopogodang dimulai 18.30. Di barat Namanjabui Amang keluarga MC Hotang Inang Boru Manihuruk dimulai pukul 19 WIB. Dan di wilayah utara di rumah keluarga Andre Simanjunta Inang Boru Nenggolan dimulai pukul 18 WIB. Radima akarus mandoho te pertandingan nahombar tuwe wilayah Nabe. Berikutnya Pesta Pembangunan HKBP Yogyakarta. Hari Minggu 12 Juli 2026 di Patupado Pesta Pembangunan HKBP Yogyakarta maringanan di Gerejata HKBP Yogyakarta Kota Baru. Pinangido tusude akaruas mandoho te ulauni. Domu tugas pembangunan parmingguan di Patupa Ima. Parmingguan 6.30 ditiadakan dan parmingguan 9 dan digabung masuk pukul 8 WIB. Sahalinai Amang Inang Pesta Pembangunan kita 12 Juli masuk parmingguan pukul 8 WIB. Parmingguan Botari 15.30 digabung tu parmingguan 17.30 dan parmingguan 18.30 diadakan dan diadakan sekali parmingguan di sore masuk pukul 17.30. Duksipul Tirtingon adong do pemutaran video progres pembangunan Pesta Pembangunan. Kunjungan gerejawi Remaja HKBP Yogyakarta tu HKBP Kartanegara Resort Jawa Tengah dan diuluhun Pendeta Ucok F. Utasoid MTH. Juga kunjungan gerejawi Pungan Ina Kamis tu HKBP Klaten dan diuluhun Pendeta Resort. Saya di para gowe tuata maulaun na pinatu panasida sahat tunamulak tu Yogyakarta. Kebaktian Kebangunan Iman Perempuan KKIP HKBP Yogyakarta. Hari Kamis 16 Juli 2026 pukul 16 WIB di Patupa Seksi Perempuan do Kebaktian Kebangunan Iman Perempuan. Maringalan di gereja dengan tema Kamu adalah garam dan terang dunia. Asa Sudi Perempuan HKBP Yogyakarta mandoho te pertanyaan ini dan dung simpul tiktingon adong do video ni seksi perempuan. Berikutnya kegiatan sidi khusus pinabotohon tu tolu halak ima dani Aftalin Furba Davidson Martua Simanjuntak doh Devina Anastasia Boru Simanjuntak asa mandohoti ujian lisan di hari Jumat 10 Juli 2026 di gereja
malua di hari Minggu 19 Juli 2026 asa sudi anak sidi khusus mandohoti ulaun nih. Berikutnya ruas nama sahid di rumah sakit dohot nagali dope pamatangna di bagasna tatangnya kuma akadonga tanamar sahid di rumah sakit suang songoni dohotna gali di bagas ganup iman atas surat di papan pengumuman saya tumibu ma malum jalahi pas tong di paragugoi dohot di pasu-pasu tuhat tama bunga langgatan di Parmenggio sadario Minggu 5 Juli 2026 imasian Hanna Fertiwi Boru Silalahi mau lihat tema di keluarga jala sali tambah tuhat tama pasu-pasu tunasida Parhepengon sian tanggal 26 Juli sampai 2 Juli 2026 bisa kita cermati di papan pengumuman. Demikian Dikting Minggu 5 Juli 2026. Tuhan memberkati. Kami perempuan dari wilayah utara siap mengikuti pertandingan perempuan di tanggal 16 Juli 2026. Timur mengotak sude perempuan HKBP Yogyakarta tu pertandingan perempuan Di hari Kamis tanggal 16 Juli 2026.
Oh
Damini di mata nasumurung sian saluhu roha. Imana mangaramoti aka hati-hati doho pikiramunan di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Damang dainang hahanggi pinaribot barita nauli di minggu na palimahon. Dung Trinitatis tersurat di buku Zakaria bidu walu ayat 20 sahatu ayat 20. Zakaria bidu walu ayat 20 sahatu ayat 20. Hujahama tutong-atong-atta di bahasa Batak Toba sonoma di dokatana. Songonodo hatani Jehovah Sebaot. Rodope anggo sugut aka bangso dohot pangisini aka huta bulun. Jala laudo sugut aka pangisini huta nasada tu nasada nari madok. Beta hita rap marsoba tubuhini Jehovah. Jala mangalului Jehovah Sebaot. Aupe naing dohot dol lautusi. Tongotahe rodo sugut aka bangso bulun dohot parbegu. Aka namar huasu mangalului Jehovah Sebaot di Jerusalem. Jala marsoba tubuhini Jehovah. Songonodo hatani Jehovah Sebaot. Ima aka ari parsiaungan ni 10 halak sian saluhut dilani bangso parbigu. Asa marsigatung nasida tusuhi-suhi ni ulos ni sada halak Jahudi madok. Rapita sauduran anunga hubege hami. Debatado dongamuna. Ima ianggo hatana. Hurian itu hatta di hamu nami nanami di bagasan Kristus Yesus. Sada nani hasiholan ni jolma saha tutikion ima nguluna di bagasan haluaun. Sada sian ngulu nata hasiholi amanginang di tonga-tonga ni portibion. Buinya kita malua sian akapar maraan. Bui malua sian akapar sahiton. Buinya kita malua sian hapuguson. Buinya kita malua sian hapur suhon. Itu makanya Bapak Ibu Saudara terkasih, molidok haluau ni bangso atau keselamatan bagi bangsa-bangsa. Keselamatan ini merupakan kebutuhan utama manusia. Nang pegok artat tape, nang petibu jabatatta, status sosial tamanginang, mulu swadong haluauta manang keselamatatta, dang nyaman ngoluton, buido, mabiar hita mardalan di tonga-tonga ni portibion. Iduban na jujud do taida di baikalak septi nguluna contohna yanakonna dibain asuransinya, asuransi pendidikan, asuransi kesehatan, do takalan asing. Mula dong tulu gelenga ado kepenga dibain jebuna isom mahoda mangda amma pajayamu, isom mahu boruda amma pajayamu. Isom mahoda anaha asa unang luja pikiran musugut, asa unang humasusaho, asa adong jaminan ni ngulum, jaminan ni masa depanmu. Dang salah ya mang, ya. Nasodong guhepeng binain di Amerikan jebuniba, asuro kepeng iba binain di sana. Ati buah merdilani batu manotup bula kan, dan pola mengalului repot iba mengalului warna penginapan. Semua itu sah-sah saja Bapak Ibu. Dan apalah diorai jalan, dan apalah dia beti hita taringot tunggu si songoni. Alam memang
keselamatan dan perlindungan itu merupakan kebutuhan utama manusia. Nah amat do hamu inang ate amat dongani amat tadi jabu. Amat do hamu inang. Hah? Tang amat be? Manang hera pakilalamu terbubat do hamu mangado biak ka ama jabu. Dang ate. Aka ama do mangalusi. Aku akai naon dang barani mangalusi. Ya. Ati buado no ay amang ina pergumulan di tonga-tonga ni ngulut tope nang ana subuno ni amang ni tukar tabbaw ninna. Subuhi tapature, subuhi tapajonjong. Alam memang marumatang kebejol makan mengaluluya hado, kelas diro hado kan. Dan ado kala marsita-sita dilului rokan itu dina asa susah nguluna. Tak kubo tu jupak ya dan jupang hado pesa tu cikio ni. Ale ti buah jupang muna mang babu hambu juga sa tinangyak ko nate. Ido manda di bagasa tikiope asa dipaingot do hita HP taringot tu haluau nasian haluau nisalut bangso. Kenapa Bapak Ibu dikatakan keselamatan itu merupakan kebutuhan utama manusia? Keselamatan itu merupakan satu standar naikon Jepang di ngulu niak kahalang hidup bandang idora tatuar seda marcida cerita madongan arung bagasnya di siatar boto hamu do busi do iba pituni jebulon i pedi bongkar do hidup banda mulut lawita iba jol manuain dinding tibu-tibu alania hadi ala nggak terganggu naing keselamatan di jol manuain iya kan gudang nuaing di Medan mula dong sopo-sopo muna di Medan beri kamu tinjau kamu suhu tunggu ngayu pak sudi alanya anu kejahatan manusia itu semakin runyam Bapak Ibu. Narkoba, judi online alayo pengotok kuro di hita manginang sutung dohok do hita judi boleh muse ala piala dunia anak mana tidak usutung sudah akan sudah ya bodoh manot tu nanti iba ini notot deh alay unak sape sudah tanu mahiyang dohok tanu nama raik alani judi so tunggu manginang sekolah nama ama penoy merjuji akaina be so tunggu manginang anak kami juga ya laki-laki yang kuliah di sini yang merantau ke kota Yogyakarta ini so tunggu iba gadi kodo kereta mi mana motor mi manat ingat orang tua mula nina tarhonaho ya alhamdulillah ale mulu songonaho dan nar haro nar miskin nabugus sadarlah adong kuya songoni mangalua luro tu gari tahun ditiki magarihon motor na iba na dangi pa buatu hami alay dung terborot dung ngayancam na pabijaman na di mana ro tu gari jauh amang aku perguru malua dulu di sini na memang ibu tu hami do alay dung ada persoalan jangan Bapak Ibu anak-anak kami jangan kamu terbebani di tonga-tongan yang kepertikian banyak iblis kuasa iblis yang selalu membuat kita terkekang tidak bisa diselamatkan. Dang boy malua hita, dang boy hita malua sianaka pangalaho, sianaka budaya-budaya, sianaka persoalan-persoalan di tonga-tongan ngulut tahun. Bapak Ibu saudara terkasih, jala odora jauh-jauh ni turbuk sakaria nang tuhita marhiti turbuk sadario ahado jauh-jauh na dido nakinga di bagasan topiki haluau ni salu bangso kebi suku-suku dia do hasil lebanak kape mendapat haluau ya takulah halak Kristen. Bukan hanya kita saja Bapak Ibu rupanya mendapatkan kelepasan itu. Hidup banda di minggu tulu minggu nasal pupe di do keselamatan secara universal dan di do musingan Allah memberkati seluruh manusia, seluruh ciptaannya. Jika anu kape amanginang, nabui mabak kita tubuh dia kagijang ni roha. Kristen au ngasih Tuhan au siap besorang tubor tibion, tapi ada tugas kita mengingatkan lewat firman Allah hari ini. Asa taboto. Bodoh HP Yesus kan? Na perjului gabe
perpudi jalan perpudi gabi perjulu lapatanna ikut jamut tonot tado kuasa-kuasa iblis di tonga-tonga ni tikion nuaing dalam raga doa manginang hamalo di Portibion. Ada banyak cara iblis menguasai kita, membebani hidup kita ini. Dan malua hita sia nakka situasi-situasi na mauli. HP dibagi dodo di bagasa turpukon dirakin di tonga-tonga ni turpuk sadarion majauhon. Sakaria bersuara berfirman ke tengah-tengah kehidupan bangsa Israel ketika mereka pulang dari tanah Babel. HP di do dia karena torobi Rona ma akahum akabangso memuji marsobat Tuhani. HP kiadani hala Israel ujui tidak nyaman Bapak Ibu. Mereka mengalami pergumulan. Mula nasida tu bona pasugina. Ahana dia di nasida. Nunga mangalekse huta Jerusalem. Bagas joru naulipe tangadongbe haulionna. HP di dok Rona sida marsoba manang rona sida mengida mangihutton Tuhan Yesus mana mangihutton haporsioni halak Israel. Kenapa itu? Buru biaya kono tanamang inang adok kalak marukil alai tadok bah mulai hati mari Tuhani ihutonok kunamoho ningon dan logika tidak mungkin itu. Orang yang bergumul na di bagasan hapor suhon alai roh halak madok hodis yutono nami ningon halak Israel pedang tarjalo rohanau. Bangsa Israel juga tidak merasa alai ahado didok di bagasan pakat tidak konon ni bangsa na sumanada Tuhani. Mereka melihat bagaimana Allah berkarya songo dia du debata manggonggom nasida mangaramoti nasida. Bagaimana Tuhan selalu membuka pintu maaf. Dibuka di batado. Kesempatan tu bangsoi. Nang pesipata madebu na sida tudusa. Nang pesipata nang dingot na sida akatonan ni dia mata. Tapi Tuhan selalu membuka berkatnya, membuka hidupnya untuk menerima keberadaan bangsa Israel walaupun mereka sudah jauh dari hadapan Tuhan. Ino mana ni dona kini tonga-tonga ni ayat perpudi rap mahita sauduran ay nungga huida hami donga muda do debata di ida bangsuna asing akahum akamarga na asing iya manginang buah ado holong ni rohan di debata madongani bangsoi ido menggerakkan ido manginang mabain nasida memotivasi haporsodia bah tutudu HP debata ni bangsoon debata parholong bukan karena perbuatan mereka Bapak Ibu dan alani haporsion nasida dope anggu haporsion nasida golom-golom ria-ria do nasida tapi mereka belajar melihat bagaimana karya Allah. Baru di mata mangaramoti nasida. Di mata-mata nasida doa manginang perdalanan di bangsoi. Mulai mamukas yang tanam misir di ramoti. Ujuro lasniari di linggumi nasida. Ujuro gulak niari di leon nasida. Hati uron marhide tiang api. Ima amanginang pengalaman ni haporsioni manang hataridaan ni di bata nama dongan nasida nuaing tuhita ahado nanaing putih hatta manginang marhidi turpu sadario asa dohonon nama dohonot tanang di bagasan haporsiota na di bata rumah dongani mamasu-masu hita na di bata rumah dongani rumah tangkat tayana kota na di bata do manginang manganarihon akan narikot di tonga-tongan nguluton mulu hola gugut tado molo hola pikirat tado molo hola huasot tado ra satu tikyo dang boy hita merdalan di tonga-tonga ni Portibion taida do di partikian na perpudion cuaca yang ekstrim ya di media sosial di TV bagudang dongata apalagi akalansia
na sudah gugu. Namang dohonot tadi sis. Tapang asaho de berjut damang. Tapang asaho de berjut tainang. Tidak ada lagi kekuatan kita. Orbu dohita dia dopan dia mata. Alai didok di bagasa turpukon. Di dongani dohita. Di palua dohita siap biar ni roha. Orang ancaman cuaca alam yang semakin ekstrim buda mabak kita mabiar mardalani dodong atta punguan ina na di Batam kan apa etar marah na sida di pardalanan alani unang ditiki mulu mardala kita lurus deletei toredet tapi statue statue alai mulu songon na bekko du dalani sai arwedena saya solho tu silang mi. Setiap saat kita harus ingat bahwa hidup kita ini hanya kekuatan daripada perlindungan dari Tuhan. Ya, unang ditikit dabu ngulut to dang taing martangiang pasahat ngulut to adu pani dia mata. Asalam didongani hita di babos rohata mangina namper ragam barida ragam makana masa alai tatok ba pauliuli barohakot Tuhan diakka ngulukom mardapoton asini rohami asalam martabah halak asalam taruli halak tertai talak kamanginang tu dia maka porsiai Tuhani jadi urok domang takola dison mulu parkur di mana mulu per minggu di mana pertangian di mana atau rasoni haporsion nope ikom ibar dosian halak unang mardos du satu song si maruna punap kan per minggu mana per minggu saruba haporsionna ikul lemah toras do hita lemah gudang go hita manginang isi roda sorong persoalan na di tonga-tonga ngulunda mang adong sekitaun semua kita banyak pergumulan banyak persoalan mulut abere pe manginang nyamang ngulunda holiday na sida tu Eropan holiday tu na sida tu Bali alai dang nama dok na sorong persoalan ni tapi ingat bagaimana kita menyandarkan hidup kita ini bahwa hidup saya ini kesempatan untuk mensyukurinya. Pajonokon asanggiat tatadda ise do nama nariho kita, ise do nama gonggop kita, ise do nama lugu-lugu kita, ise do nama paluah kita. Siap biar ni rohai. Kadang gudo ngason tak kubota rok kamu marmulu markabel habel terbang dan berapa do inate do amate. Arong sa kamu? Enggak ada ya, enggak ada yang jujur ya. Adong gusto ni tinada dongan, anggo amate na batik inate kon naik Garuda manang aharom sete si tiling. Dang buy sa pesawat terbang. Adong gusto ni jolma. Ibirang ta dok amanginang. Buy dohono orani ate. Alam mungkin ada setabi ati bu hadiah dia narohana ra. Kan adong gusto ni anggo merebus ra. Adong gusto ni. Adong. Oh. Mula rong pi bau pikir nga tong butuh dukungan doa dorate. Ya. Anong gujol masong ni alaya manginang neng dohonon na do ama di tonga-tonga di padang ton di dia pe ido man doa den halak bataki. Ate. Dang maribar tano. Hamatiani. Dia dong hiar dong di dongan marga pajede kebetulan. Nah, dang marga segian. Ya. Anggo naik bisnis di terus di mulu pesawat mulu nga bisnis kan nga tabo to dia posisina nyaman boy still bangku naon alay do imana ma anggo au mulu nga sa gijang idang da so dia pe di bisnis pe tawo ido pe kan ulur so ni pragumbugari ido o pake anggo nga arina baik tangarong boy medok tidak no komedo ninne bana artina di tonga-tongan ngulut to na manginang naipaingo do hita bahwa memang haluau ni holas yani di bana do. Tidak ada kuasa dunia ini yang bisa membuat kita gabe maluas ya sudi nai. Na padua hon asa gabe sira mahita panodang mahita di tonga-tongan ngulut taon. Ino man na tertait halak na di luar ni bangsa Israel. Nakita pe unang ato nga manginang sa bredeng pehita. Sa berjabu pehita rakyat marsibak kulingan. Pardong sa hudaro niyan ay rakyat masyatuan.
Adong iha bineri sudah berhula buru, turi tembok hula non, jauh non. Tak kubo tu na julo haro rapat manor tanah doa lagi. Ale adong ma persoalan, pergesekan. Tori banda nasida tembok Berlin. Apa tembok Berlin ngarobohkan? Bui doa manginang. Gabe nang jamitai. Gabe sira mahita. Gabe mabadaya kana ding gamma. Gabe mabayna kana uli mahita. Una so ni dongan ite budang kunya singo to sana mato nanay nangarong. Hah? Dah harus ditiruon. Adong banyak singo to sa kita, jala adong masih tiruon. Mani minimal mangina si tiruo kita holan na hohom. Kan? Si tiruo dui nang peguda pergumulan hohom ibana. Adong kunjul nangarong pergumulan na tong marepet-epet. Marepet-epet si bicar batanari satu namit top holan na. Isir biasa on. Akain na do? Ya bertobatlah kamu akain na deh. Memang itu persoalan ni akain na on. Itu benedok ine botoh muda ina kebanjangan na. Hudok ko ni. Ingat tamu do be? Ale tulu na sal puruin. Ina ikon nange arahonon. Ama agak maul. Mengat jabar ya ka amau karwon. Agak maul arahonon. Itu kebanjangan na nina. Ina ikon nangit. Mulu turnilian arga namiray. Nangit dui. Nangit doa. Mau beri mas nai. Alay mulu. Nilai do harga 20.000 si jo parangi museng. Anggoi tiap tab bama rimas na. Artina manginang dang holas sebatasin nang dohona. Alay bo ado hita di bagasan hatat tapi gabe sira, gabe panodang, gabe pauli-ulihon. Adong gi hutan nami duda. Warna sisi bola huta. Hutan nami do, dang hutan munaon. Agi hutan murah kubo duda. Ya. Hah? Ba, hutan nami duda. Jadi unang soni kita di bereng uli persoalan hala odo mangarigat. Odo magusting. Ibere punguani uli odo magbula-bula. Bertobat. Gabi sira mahita teh. Gabi buat panodang mahita di tonga-tongan nguluta. Asa gabi manang di tonga-tongan minggu sadarion perpuli nakingan di dongani do hita manginang. Di papos rohata. So dia teh. Dia ke persoalan, dia ke pergumulata. Tengok mana dok nirakingan ayat na perpudi, ayat 20 di dongani dia bata ado hamuninna. So ngoni mana ngapar hapor syata teh. Gudang nuai ku bereng buhi-buhi ne beruon. Akan nama naromar berdelen narwaku di dongani di batama hamu ate amang inang di perdalam muna sadi hari pemulak mulu tumpe manarohod geleng tu jok jauon tong ma di dongani di batang geleng teh ya teh tetap jujui hamu merminggu ya kontrol hamu ido mana hedok si mongol pelawaki mama saya sudah 90 tahun saya harus dikontrol jam 11 malam harus ditelepon video call mana kamarmu mana kamar mandimu mana ini inna. Memang ikut soni nama nuaingon. Ala niak ke gudang isi bulison. Gudang niak ke ancamanon. Gudang niak ke godaan di tonga-tonga di Portibion. Dalam taguguma martangiang. Asalam di dongani di bata. Hita dia ke keluarga tapi. Hita di tonga-tonga niak ke namar mahani geleng pia manginang. Di dongani di bata di perbisuhi ate. Dan bubi sonda jului paturai-turai gelengon. Harus berubah. Iko gelengi mulu buru di mana mulu anak di mana gabi ale-ale nama tang boy besok udah julukan terholan lubut apa tuduhon mulu lubut nuaing na julu bamukiton mabiro geleng anggo nuaing lam talubut lam lari lam manudai bana. Jadi memang cara manusia sekarang ini harus berubah. Artinya isi dora hita didongani di batama hita mengalihon marbisuk kita mengatusi parang ini geleng tahun songo dia do perubahan na songo dia do kena nabui idot tadi bagasan mula asalam boy ta tuntun nasida merdalan hobar tulomoni rohani di bata di batiur di batama nguluta jala di dongani mahita gadu pari ainunga di tobus kita diai kita maniop hanguluan nasara sudai haluau ni gabe pasauton lomoni rohani di bata amin martang yang mahita. Pinuji maguar mulai Tuhan Jehovah di bata amanami di bagasan minggu sadarion. Halasok kami do marhiti hatam
imahaluaon napi nasahakmu Tuhami asa martabatabana aka gugulas ni roh di hami Tuhan ganu minggu mulo peju pang nami aka hamaulo parukiro di tonga-tonga ni portibion alai unang loas sami Tuhan mardalan hola gugu doho pikiran nami homa namang rupi hami homa haluaon nami Tuhan di aka pergumulan di aka persoalan ni aka ngulu nami si ganu mersada-sada pasu-pasu rupi hami Tuhan margugu hatami manugu-nugu hami homa dongan nami lahomang madalani aka ari-ari ngulu nami di tonga-tonga ni portibion nang pelem ragat alai Tuhan aka barida aka namasa di tonga-tonga ni portibion dang boy meret haporsion nami hot mahami Tuhan totong jauh-jauh tua dobamu ai hodo partano batuan dohot lubu-lubu nami di tonga-tonga ni portibion alai Tuhan jauh badi batama nami nang di bagasa sadariope aka ruas di huriam kaya nakon nami aka ulau di tonga-tonga ni huriam pele Tuhan homa napatuluson dohot nama masum-maswi ang giat marulupulup pami Tuhan marnida holong ni rohami di sudina aka ulau di tonga-tonga ni huriamon asima roham uboto hami kok dosa dohami le Tuhan nabadia doang go urasi hami Tuhan siana kadusa nami asalam talupa milau mamujiho di bagasan Yesus Kristus martangiak kami mauliati marohan nami diho amin hurian itu hata tapuji itu hata marhite edeta nomor piturasu plonom disimahita huhut papungu pilihan
yakun ma piliata tu rupa ni di bata martangi yang mahita. Ale di bata manami na di bano gijang. Odo hararuan ni saluhu silelehon nadenggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasa tamima siya na di laon mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo megabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mejala ramoti asa uparhasya kami pilihanon. Pati bulo na rajaom mo dito nga to nga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanay marhiti-hiti todim. Salam tada hami gudang ni sileon lehon mitu hami. Asalam girgir hami maddo mo lihate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di bano gijang, saya pinar badia maguarmu, saya romah rajaonmu, saya saut malau ni roham di bano tongosong na di bano gijang, lehon matuham sadarun hanguluan siapari, sisa marusan amin songon panesta nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, una kami tugyo tu pangujunan, palua mahami, sian pangago. Mahamu di bagasa dame jalo hamu pasu-pasu di siat Tuhata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di batama ho. Di sodako Tuhan di batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan di batama bohina tuho jala di pasaor homa damena tutodim.
Tonika. Alright. Iya.